Ba yang bwskang se naidi, borokni obostha bwswk kwbangma wngkha. Ayang o jaga o khe tei bwswk paraliya na. Gari rok, bike rok bwskango thangmaliya, ulo phirok maya wng tongma kha. O ma borok nari. Nari ko automatic no mo block wng tongkha hai si. Gari rok rai si maliya. Joigo sok tonglai oro khe nari. Kiton bai ko bai khe joigo sok tongo. O ha, chini ha. Kwrwi kwma jagao tini chwng buja kebengjak. Buibai satokjak. Chini chakhaino buchari Borok ekdom mar khe bangkha. Lama o sisi paraliya hari. Aboni bagwi tabuk tei bukhuk. Chwng joto Tiprasa. Oro tabuk boktita ri tongo. Boktita ri tongo yango. No chwng segwi nanaiya, o choba kebono chwng automatic block wng thangna hari. Gari bo parwng maliya, thango maya wng tongkha hari. Je diban thari, je diban borok nari hapung hatai jotono pungjak borok. Hwnkhe tabuk hwnkhe bubagra kok sana nai tongo. आपको कभी छोड़ा नहीं, आपको कभी बेचा नहीं। राजनीति सस्ता हो चुका है। आज कॉन्ट्रैक्टर अपना जाति से ज्यादा बड़ा है। आज एक बिजनेसमैन, एक कॉन्ट्रैक्टर को आप ज्यादा मिलते हो, अपना गांव में एक गरीब तिपरासा को आप हेल्प नहीं करते हो। ये हमारा कमी है, ये हमारा जाति का कमी है, ये हमारा गलती है। आज थानसा सब लोग बोलता है इलेक्शन के टाइम, लेकिन सच में थानसा नहीं है। थानसा होता तो आज महाराजा को यहाँ में खाली पेट आपसे बात नहीं करना पड़ता, आंसू बहाकर भीख नहीं मांगना पड़ता। थानसा नहीं है।